Daarvoor, ik beg dat God no hold you vrede. Met dat woord staat. Zo moet je beg ook toe. Masra, de trafalok pina ulanga. Oké, je hebt een man kon die baka. Zo rechtvaardig mij beg. Je mag zeggen, we beg dat mi wana wagi, mi wana osso. We beg die paiman die de wansa beg doen. En die doen aan unu. Dat na van rechtvaardig mij beg. Die tak gewoon daarvoor te beg. Gewoon daarvoor dat God no hold you vrede. Dat we dat oorlog moet staan. Zolang een oorlog nog een blakke man ook is vrijheid. Had ik niet Jacob? Uno naar Jacob. Daarom had ik vader Jacob straat hij nog. Uno naar de 12 stammen voor Israël, de chief Jacob. Lees. En als een verkiezer Israël eten. Allemaal verkiezen uno eten de laatste dag. Wie zou maar voor Israël voor nee? De laatste dag je allemaal verkiezen uno eten. Want uno naar een people. Lees. En als een zak dan naar Indie, dan in die kondre. En dan vrienden zomaar, ze matsen naar hem. Dan pas aan jou gewoon in die kondre. Jeruzalem nou in die kondre. Want zij nou in die kondre. Nou no de mij vet aan Jeruzalem dat weet toch? Want dat ano de man kondre. Dat pe derde wereldoorlog gestaan ook toe. Want dat pe gado otja ala de man go moxie makan dat vet aan de serie. Want dat uno na van kondre. Dus zo doen, gado panya ala de ukuf grond taku. No uno jawe. Te utaki wa sama jawe, dat wat ya jawu sutop. Uja ganda e waka no sana na ukonde, pansha na ukonde. Uja ganda no. Lazy. And them some moxie makanda nangana also for Jacob. And the people sa take them. And them sa carry them come na them presi. And the also for Israel. And also for Israel, the black man na ingi. En dat also voor Israël, ze abi, dan na eni, na kondre voor massa, leki dinari na oma dinari. Sana wa dinari. No, los voor dat. Te wa trama ap jullie ke dinari. You know hoe kom aga, maar knecht toch. You want bediende. Dus, a Bijbel taki, uno de black man na ingi nu, o tek de trama le kurokoma, sabe te kule kurokoma no de, uno na kurokoma di ala trafolok to. Da ayuru odoro pe o tek de mabakale kurokoma di unu. Lees. En dem sa taki dem suma leki slavu. Disi ben taki dem leki slavu fasi. Desi, de man sabe te kule slavu fosi. Awet man te kule slav. A Arabi te kule slav. India de man te kule slav. China de man te kule slav. Dus ayuru odoro pe o tek de mabakale slavu. Dat na akanadef gado sa gado abdi de blakama. Daarom horen wet voor gado baka. Dat na paiman, dat na rechtvaardig krutu. No una suku herstelbetaling asa dat no pai. En wis de man pai una ba lobby go servita ko hora money in unu. Dus dit na sa wa ma sai bribi na Bible, wa ma sai bribi gado na sa di sama amawani. Fully biftego. Pushi adei sa de traforo ko wa katibo baka. Want de ma pot u katibo ook toe. Lees godo. En dem sa de basi abra dem suma disi dem pina dem. Suma pina utanga no. Los voor de nengere uno lobu schrijven, dat na punt 1. Want de Bijbel dat lobby na select van lobu schrijven, dat nou af de wet zou we brokken constant. Daarom moet we katibo ook toe. Uno lobu schrijven. Simpel. If uno troon aan de vrouw voor, uno lobu schrijven. En mensen die gaan marsha jou niet zijn die gaan mareska, uno mino lob mi people. Mi effort niet mi eigen people. Dus black man ons afsana lobby, daarom moet kom bakken naar de Bijbel. Je begrijpt? Maar de trafolok altijd de mapinau. De trafolok, de man collect contractarbeiders, die de man collect, maar het is grong. Uno collect slaaf. En de man met een jaren extra, dat we hoor, Berlijn, Republiek, de plantage 4 kinderen, of de uno. Maar dan de man zet een boedel, dat kunnen maar doen net aan de grond. Je begrijpt? Dus alle trafolen komen even voor Pina uno. Geef Salem 83 even snel. Oh sorry, sa Bijbel takabra uno. En nou, als uno kon dref gado, na die een bepaalde volk, de 12 stammen van Israël, toen de kon aan wet bakken. Na le tego yon danse of go say baby de man si ID card. Im de op chief Israël voor sig go na kono kondre. Na VIP party ano di alaman. Want a Bijbel tak duidelijk tak de wan sa pina voor si wo pina dem baka. Da fa wanga de ma go libi stego. Wanga de ma no ma go libi stego, wan de ma pina uja. Ane uro ko tokses. Wan bif me kasan ko gelijk baka de ma sa poto katibo, de ma go katibo baka. Gado okopot alasani info wek baka. Dat na sa blaka mesia sodu. Ama sino ko do next a dedek ba. Dat gewoon de mij met je die nog homo, dan gaan we moordenaar. En als we plegen incest naar je eigen zak. Zij de blakke man, ik heb zo'n dat blakke man pin auto. En dan, je mij briba man die zie. If me briba man zie, dat je aan een boos man, want mi gado weti toch. Mi gado weti, dat mi mlop, wan wet man. Abe de juo lees gisu man, na de juo daar luxus.
No gwe, o gia dis da o so risuma na deju. Lees. Tabukum salam, o te green tak vers 2. Met tantiri, o gado, no hoor je vrede. En no tapir, o gado. Sana vrede. Lobby. Lobby, ja. Daarvoor, e begi tak gado no hoor you vrede. Met a war start. Right. So we must begi ook toe. Masra, de trafalo pina ulanga. O te yo tapai man ko giden baka. So we rechtvaardig my begi. Je begrijpt? Wanneer go begi tak mi wana wagi, mi wana osso. We begi gi pai man giden wan sabe du, o grido na nga unu. Dat na van rechtvaardig my begi. Dis na gewoon ik daarvoor te begi. Gewoon ik daarvoor tak gado no hoor you vrede. Dat we dat oorlog moest start. Zolang een oorlog nog ko ablakama no kise vrijheid. If I weet maar dat oorlog toe blakama nooit nog vrij. Oorlog abif ko vernietigen visti grond tapuja. Dan pas ook is uw vrijheid. Lees. Because luku, you vijand die met je doe jugu. De gado tak de daarvoor te tegen gado tak de vijand die voor met jugu jugu. Lees. En dem suma disi no lobby you, ben opper hem dem heden. Dus smada grond tapusa no loop gado. Lees. Dem ben taki koni rai against your people. Sa de do? Dem ben taki koni rai against your people. Uko akoni rai. Die vader weer akruis nene ki no akoni rai de matek against unu. Akruis anogi unu. Akruis na umanja de mai leru. Akruis na moord wapen. Nou akoni rai sa de matek against you people. You see? Big man dan akruis nene kama pire ede helemaal. Terwijl awet taku no mag doen. Dat nou akoni rai sa de matek against un people. You see toch big man? Ye pire ede. Mai mli barba no. Ano boom, isi ala de maja nga barba to. Amaja wis na falso ade sorry, altijd ada nga barba. Omdat ta origineel wa barba, luka origineel fa wa anai jersey. No, kosnap ja o sorry zijn bribi. O sorry ya true. Let's go door. Let's go door. And then ben rai against it, you keep remote. And then ben taki, come and make me continue them puru. Voor de nazi, zodat die them no sap memre, dan nem voor Israël moro. Iera koni rai. Minanga yune memre takuna Israel moro. Across the earth, the prophets move. From city streets to distant lands, the message is the same. Israel must rise. Through every quest, every journey, the truth spreads. No border can contain it. No distance can silence it. Our nation lives in every moment. In joy, we celebrate marriages. In sorrow, we honor our dead. On the Sabbath, we gather as one. Families rejoicing together, bound by the commandments of God. Yet are we tried. From the stones in Kenya to the hatred in Montana, we endure as a soldier of the Lord. And still, the mission expands. On the airways, on the screens, in every nation under heaven, Israel's voice is heard. We build our communities. We raise our children in royalty. We restore what was broken. We clean what was defiled. We show the world who we are. This is Israel united in Christ. Nation in motion. Nation endures.